Geçen yaz böyle bir güveç almıştım. Ben bunu kesin bir yerde kullanırım diye bir güzel boyadım. Boyadım da bir kenarda unuttum. Öylece dolapta bekliyordu. Artık dolaptan çıkartma zamanı geldi. Çünkü Sercan geçenlerde masaüstü şöminesi yapar mısın aşkım dedi. Tabii ki yaparım kocam. Yeter ki sen iste. Güveç nasılsa boyalı olduğu için boya işlemine hiç girmedim. Sadece granit deseni veren sprey sıktım ve bu işlemi 2 kat uyguladım. Su ve karton piyer alçısını iyice karıştırdım. Plastik bir kabın içine alçıyı döktükten sonra teneke kabı alçının içine oturtturdum ve üzerine ağırlık koydum. Alçı kuruduktan sonra plastik kabı söktüm. Teneke kutunun ağzı genişliğinde genişletilmiş saç kullandım. Güvecin alt kısmına keçe yapıştırdım. Alçılı kutunun etrafına taş doldurdum. Yakıt olarak şömine sıvısı kullanabilirsiniz. Masaüstü şöminen hazır kocam. Sercan bu şömineye bayıldı. Peki siz nasıl buldunuz?